abachumbe baminto mara abachumbe baminto bara nare kuruta kama fato ndemera yasinini ekyaregente kego kuneto monchari omogima igatwa ibore twe nani numwe ibore twe mokanyorege ti kerikia ndege kiraria tatagarane kira inube ka point kira kanyeka ekere mwanyo orege ti kiraria oba maende chindege no chi akagure bono buno porare tatu kankatare tatu na ndege eriare gwoncho kare kankayare tatu na Kenya Airways abe kwali suneka lakini asenge njege ti kerigetayo bone kabetere lyo pora kare tuna kandege kariya gasini ni agachikome kwali getibo songo nare gosaba igaba chumbe egeti garia egeti akiarengo korwa pora ro bachumbe egeti kiarengo roro 2022 moisonde nalitua uretu egeti asante nare kubabori iga bono mogocha korwa rore kiagara mwaswete igana ate baba chumbe paka chiseneta moikaranseta na bande bakaroro bagusi ekiagere egeti tuabwate nsuneka airstrip yoka ase gusiengima gusi ama na Nyamira nare kubabori emogocha korubunge moira na kumache kobori chikura ekere mwatugutire egeti gito giasirire epanti yo maiso nkore totegarane nkore fato ndemerari ganero ngori nkorenta asante mheshimiwa asante igango korera epanti yo maiso excuse mheshimiwa egeti nkaro tobwate yechi sport giasuneka egeti ekyo no ito kerwanereire kerikere rura ari paka yaikire koboko ekere tu agenda na Nairobi to kasaini na gavana omokwosoma chairman Orange and commissioner akato sign ringa genda mwegwe geti kiabanchari ekere tu achete twaikira tokanetinga mkorosi bare memo twae guto sign abantu bakena omonchari narore me ya keno gokora kena ominyo kirwetiro chire nando chire kobeke kinanga ntwae geti keria nare goteba ngagaba nasi twikirie geti nande bokerera oigungwa monto naro nande gotumiga otate gotoita kisiasa otate koura banchari bintu byabo ntomatia sakoira abantu bakena igaba rosi para kuru migori bakabeka chikiro meita sana maega ya migori togo charongo bakaro sune kambaro seti igonare gosabanga ngagaba na bokerera gotoura bare geti nande omanenya saba seni Mbiamano, tukatoire ngoro nao.